Aijja 31 tarík januwari 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Bormar mazé accíl de musolmanor loyar janab U Kuni cóhid ói baade híbar bálair toskara. NLD r noya gormone baindé de Arkanor hálotolla Kofi Annan komisinor íbar membor ókkol ehón Bangladecor mazé asé de Rohingya refuji ókkol loi dola ór. Busidongor Tambazar elakar mazé militari adde Naga song ókkole ehón foijjonto Rohingyar gór ókkol cek gorát asé. Giyé de hailla Mongdur uttore Gouzibilar mazé 60 femili foijjonto Lawakala militari loi saik goijjé. Arkanot asé de hár elakattú Rohingya masum ókkole awaz der de añárar hamani bidecót asé de Rohingya ókkol báiyain ókkol iín ó giyé goi hén hoi awaz der. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Bormar mazé accíl de musolmanor loyar hár koumolla bálailla báfito de héndilla uggúa zobordós dhoóñr hásti zibár taariforé fúra noza héndilla hálot loiyaré zindegiré guzara goijjé. Allaye ódode héndilla woktór mazé ze hamor uore accíl, hé hamor uore íbaré cóhidor doroja loiyaré duniyaittú nigiyé goi. Zendilla íbaye báffil de, íbaye goijjíl de hamor corca ókkol ehón bálair notija, bálai alfas ókkol hár uggúa musolmane gorí baade kafer ókkole yó héndilla corca, héndilla hotábattára gorédde yián tamam Bormar mazé óiye de yián zana giyé. Aró Bormar hár bácinda ókkolóre uán yad gorái diyé ziyán yar agottú 1947or mazé janab Abdul Razak zibá accíl híbaye Boicú Wansáingolla jan diyé, yá baade 2017 29 tarík januwarir mazé janab Abdul Goniye Onsáingor zi Onsáin Cúcilla jan diyé yián maincór mukór mazé corca ógiyé goi, yá baade ehón foijjonto dórmo sára Buddhist insáne janab Abdul Goni U Kunir jan loiyé de híbar karwai ehón foijjonto honókkan dehá nozar, ziyánolla insán ókkol becá-becí perecanor mazé asé. Ar goto hailla asóror baade híbar janaza ói baade manúic ókkole toskara gorédde éçe zendilla yar agottú janab U Kuni Abdul Goni sábe zendilla hotábattára hoiyé iínoré yó manúic ókkole corca gorér, hámica ekkán alfasoré hoitó ziyán. Zendilla tañír alfasottú hámica hókkolla loçé de hítarar moot foñtógaçe ó, ar yiánor honó poruwa nái bóliyaré, zeén yar agor dómki ókkolor mazé híbaye juwaforé héndilla dito, zendilla giyó de hailla nizor aulator bútottu íbar uggúa zerfuaye cóhid ókkolor jan héndilla gorí zade híanoré duniyar muntu zahér gorí diyé. Arkanor mazé Rohingyar hálotolla bóliyaré Bormar noiya óiye de NLD gormone uggúa komicon baindíl, zeçé yar agor UN or sekretari Mistar Kofi Annan ó moujud accíl. Hé komicon híbattú tin zon Bangladecór mazé membor ókkol aiyaré Bormar Rohingya refuji ókkol loiyaré ehón hálot ókkol sar, zeçé giyó de hailla yó Kutufalong ar Teknaf eleka ókkolor mazé zai zaiyaré endilla Rohingya ókkol loiyaré dola ór, zeçé Rohingya ókkole ziyán mamala óiye nizor sáñte yiánoré kúlahala buzáiyaré nizor diloré itminan dedde yián zana giyé. Aró kissú kissú zaga ókkolot zadde héçe Ukiyar kemot, Noyafarar kemot, yá baade Kutufalong kemot, héçe ziín furan adde noiya Rohingya refuji ókkol asé, ítarar loi kissú zaga ókkolor mazé dola ói farer cúndor gorí, ar kissú zaga ókkolor mazé Rohingya refuji ókkol ziín, hítarar loi dola óiyaré nizor hálotoré buzáibolla sar, hítarar hálot kissú zagar mazé dola ói nofaredde yiáno zana giyé. Busidongor out saidor Tombazar elakar mazé Rohingya ókkol táke de híinoré giyó de 5 tarík lóti Busidongor uore Borma gormone zulúm cúru goijjé lóti ehón foijjonto zulúm ódode raikké, zendilla ze honó surote ítara torika noiya noiya gorí goríyaré Rohingya ókkolóre ze zulúm gorát asé. Foila manúic ókkolór jan lofélaiyé, yá baade manúic ókkolór foicá lofélaiyé, yá baade manúic ókkolór mal doulot lizar goi, ehón gór gór góli góliyaré ódode cek gorér, ziyán báhana tuar. Giyó de hailla kinizir tin góror mazé góliyaré ítara saik goijjé, zeçé foila cúrur mazé Mastor Monir Ahmod hoó de íbar góror mazé góille, yá baade Muhammod hoó de íbar góror mazé góille, areggúa Muhammod ódode híbar górot góille, góille dé októr mazé morotfuain ókkol no tákil, dhoore góttu neeliyaré farattú dáil goi, ziyánolla honó morotfuain ókkoloré dóri no faré, maiyafuain ókkoloré fusár loi baade honó cis no faiyaré wafes ítara dé aiccé, ziyánolla elakar Ruáingga ókkol ehón becá-becí dhorar. Giyé dé hailla Mongdur uttore Gousibil hoóde fara yíanor mazé uggúa dhoóñr militeri dhai accíl, zibáye farar seré dhákottú tíyai accíl, híya baade kessú militeri ókkol farar bútore góliyaré Ruáingga ókkoloré sáik goríbolla lawaka mazé telifón gorí lawaka ókkoloré dhaki baade zendilla lawaka ókkole sáik gorér, fotó marer, héndilla goríbolla bóliyaré cúru goijjé, zeçé háit femili foijjonto hítara sáik goijjé, zeçé morotfuain ókkol nái dé ítararé taakid goijjé, aramotto hoóñtte aibó, añára hoóñtte aitám, hén hoiyaré ekkán din mokorror goijjé. Yá baade maiyafuain ókkoloré héddur zur no de, morotfuain ókkoloré becá-becí zur de dé yíanolla farar Ruáingga ókkol becá-becí hóuf dhooror mazé asé dé yían zanaiyé. 9 Októbor lótiyaré Bormár mazé, hás gorí Arkanor mazé, dórmo sára hókumotor dipartment ókkolé Ruáingga ókkoloré zulúm gorí dorbodor gorí félaiyé. Hé háloti Ruáingga ókkol bicí besáharar mazé fori giyé goi. Ehónor woktór mazé hítara niyoli góli nofarér, hamani kulani bon ói giyé goi, ziíne woktór ham goríyaré woktór ín háito loito, héndilla manúic ókkol ehón hár Arkanor mazé hár elakattú Ruáingga ókkolé awaz dedde, sirif añára endilla dukkór mazé fori giyé goi, endilla hálotor mazé ói giyé goi, añárar niyola góla sáf gorí bon ói baade endilla hálotot ói giyé goi de, añárar hamani, añárar rizik, ekkán Allar usila, ziín añárar báiyain ókkol bidecór mazé asé, híin boni giyé goi, ziyánolla añára wokto ehón tuáñrattú magon baade ar honókkan añárálla sáhara nái, ziyánolla tuáñra añárar uzu nosót dóile añárar hálot bicí hóraf ói zaiboi, hén hoiyaré hár elakattú awaz ókkol diyat asé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró naya naya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.